Meʻa fakaoli eni. ʻUluaki malangaʻi mai ko ē vaccine, kātaki pē kau huhu, ka tau teʻeki ai nounou pē. Tala mai ko e fully vaccine, ʻa ia ko e kakato hoʻo huhu, ʻa e huhu tuʻo ua. Double jab. ʻOhovale pē ʻoku tala mai ia, ʻoku ʻi ai mo e meʻa ko e booster. Pea ʻikai ngata ai he booster tuʻo taha, ka e booster tuʻo valu ko ai pē fiha. ʻOsi e māhina ʻe ono, booster. ʻOku ʻikai ke u lava fakakaukauʻi e kakai ko ē hake ko e talanoa ko ē. Tala mai, ko e huhu kakato, ʻe kakato ʻe hoʻo huhu, he tuʻo ua. ʻOsi pē ko ē pea tuʻo tolu ia, kae liliu ia ke hā, toe liliu mo e kiʻi variant ʻi hai. ʻOfa mai kakai mou ʻā he sio ko hono lohiakiʻi tautolu ʻe māmani. Kamata leva ke mou kiʻi fifili he taimi ni meʻa ʻoku mou faʻa lea. ʻOku ou fiemaʻu ke fai muʻa ke huhu tuʻo ono, tau pē, ē? Ke tau sio ange, ʻa ko e lau māhina ʻe ono. Kapau ko e tama ko ena ko ē kuo ʻosi huhu tuʻo ua, te mou huhu tuʻo tolu. Pea ʻosi kau te māhina ʻe ono, ʻa ia ko homou ʻatunga ē, ʻe huhu tuʻo ua he taʻu. Ka ʻoku leva kuo kakato e foʻi 10 ko ē. ʻOku ʻikai ke nau poto. Hāʻele nautolu, fokotuʻutuʻu pē ki muʻa, tala mai, ko e mahaki ʻe ʻalu ia pea toe fānau ia, pea toe liliu ia, pe ko e hā mo e hā mo e hā. Pea ʻe ʻosi e variant ʻa māmani. ʻE ui ē ko e Delta variant pea ui atu ē ko e Omicron. Omicron ko ē pe ko e hā. ʻE ʻikai ke toe ʻi ai ha foʻi hingoa. Pea ko e hingoa eni naʻa nau fanga kui. Pea ko e hingoa eni naʻa nau fanga kui. ʻE fakahingoa ʻaki e ʻū variant ko eni. Mou fakakaukau ange ka fuʻu faʻahinga vailasi pehē, teʻeki ha vailasi pehē ia he māmani ko eni. Naʻa mo e ʻOtua ke ne ʻomai ha vailasi pehē. Ke liliu pē ia ʻiate ia. ʻAlu ki hē, liliu ki hē. Pea ko e tau ʻilo atu pē ko e huhu ʻaki e hā. Kae fakatonuhi mai ʻaki, ko e ʻuhinga ʻe liliu ki hē pea ʻai kiʻi huhu pehē. Ke kiʻi liliu ki hē pea ʻai kiʻi huhu pehē. Sio ki ai. Ko e booster tuʻo valu. Tānaki ki ai mo e foʻi sepi ʻuluaki mo e ua. Fakamolemole atu ke toe talanoa ki ai ka mou kiʻi fakakaukau. ʻOku ʻi fē māmani he ʻaho ni. Pea kanoni ʻaki pē ko e kakai ko eni ʻoku nau fai tuʻutuʻuni ko eni, kakai ʻa e tēvolo. ʻIkai toe lava ia ʻa fē. ʻA ia naʻa ku talanoa atu ki muʻa, ma talanoa mo e tama poto eni ko ʻeku kaungā ako. Ma kauhala kehekehe pea ku huhu ia. Meʻa ʻikai pē ke kiʻi tauti pē ki muʻa pea fai pē, fai pē ʻo huhu. Ke fai atu ko e ma ʻū talanoa pea ʻate meʻa, pea ne ʻomai meʻa, pea ʻate meʻa, pea ne ʻomai meʻa. Pea hangē kiʻi kauhala kehekehe, ē? ʻOku ma feʻofaʻaki pē maua he ʻū meʻa ko ē ʻoku ma feʻofaʻaki ai. Ko e taimi ko eni ko ē ʻoku toe kiʻi liliu atu ko eni ʻe toe haʻu e booster mo e booster mo e booster. Hangē leva ʻoku kiʻi ngali kehe. ʻOsi lea pē maha mau ngaahi fāmili. ʻAmanaki nautolu ʻoku ngata pē foʻi ua. Pea ui ia ko e fully. Ka tau fakamolemole atu ʻa hūfanga he fakatapu, ko e foʻi lea ko ē ko e fully. Ko e kakato. Ē? ʻA ia kapau ʻe ʻalu ko ē ki he tuʻo tolu ʻe ui ia ko e hā? Fully, fully. Fulufulu ia. Pea ʻalu ko ē ki he tuʻo fā, tuʻo ono ʻe ui ia ko e hā? Fulili pe ko e hā? Ē? ʻOku ngali fakakata. Ka ʻikai ke toe ha hingoa loi hono ʻomai māmani. Fully hē pea ngata ai. Ko ʻene full stop ia ko ʻene kakato. Pea ʻalu leva ki. Tau manavasiʻi ʻetau lea taʻetaau. Ē? Ko siʻono vaʻinga pehē ʻi tautau. Fai pē fanga kiʻi talanoa ko ē. Fanga kiʻi ongoongo ʻoku ou maʻu heʻeku ʻatamai, heʻeku manatu. Ma talanoa mo Peuli, fakamolemole pē kau huhu, fakamolemole pē kakai ko ē ʻoku ʻikai ke saiʻia ia mautolu eni taʻehuhu, ka ko e kiʻi fanongonongo pē ia. Mahuʻinga ke mou ʻilo ki ai, he naʻa ku ʻohovale mai fanongo ki ai. Ma talanoa ko ē mo Peuli, talamai faifekau, naʻe ʻosi ʻave tohi tangi ki he tuʻi, pea ʻikai ke tali he tuʻi. Pea toe ʻai ʻenau tohi, pea ʻai ke nau laka mo ia. Pea ui ʻenau fakataha, pea ʻikai ke tali koeʻuhi ko e faleʻi ʻe taha e kau nōpele. Ke tuku e tohi tangi, pea tuku mo e laka, he ko e ʻuhinga ko eni ʻe ua, ko e meʻa ʻoku ou fie toʻo hake ai e talanoa, ko e ʻuhinga ko eni ʻe ua, naʻa houhau e tuʻi. Ko e ʻuhinga naʻe ʻosi fai e tohi tangi, ʻe toe ʻatu ko ē faifai. Ua, ʻa e poini ke tuku, kae vakaiʻi e meʻa fakalao. Meʻa fakalao. Pea te u ʻoatu pē ʻeku tali, naʻa ku talaange pē ki he tehina, ki he faifekau, pea faifekau kapau naʻa ku ʻi hē naʻa ku fakataha. Naʻa ku talatuʻu ke tau fanongo tautolu ki he faleʻi ʻa Nōpele. Fakamolemole pē Nōpele kapau ʻoku ke fanongo mai. Nōpele ko eni naʻe ʻikai ke tui ki he huhu. Ka koeʻuhi kuo pau ke nau huhu nautolu, ʻikai toe tali he tuʻi ia ke fetuʻutaki ange ha taha taʻehuhu ʻi Tonga ʻo aʻu ki he kau nōpele. Kapau ko ha nōpele ʻoku fie meʻa ange ke na fefolofolai mo e tuʻi, kuo pau ke huhu. Sai, pea ʻoku mahuʻinga ke ta femahinoʻaki pē, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻosi lolotonga hoko tonu ko ē ʻi Nuʻusila ni. Ko e mou fanongo pē ki he paasi, ko e kilaʻi paasi, ʻoku talaange ko e, ʻoku ui ko e vaccine paasi pe ko e vax paasi pe ko e hā. Ko e manatu ke kei tupu hake e fefolauʻaki he vahaʻa ʻi Haʻapai mo Tonga, ē? Fuʻu vaka ko ē ko e ʻOlovaha ko ē. Mo e ngaahi vaka kotoa pē, ko e meʻa pē naʻa ku fanongo he meʻa ko e paasi. Ko e ʻai te kilaʻi paasi. Ko e ʻaho ni ia, kuo pehē e fonua ia. Ko mautolu eni, naʻa ku lea atu he ngaahi uike ko ē ʻoku mau tuʻu atu he matafale ʻo Tonga he ʻaho ni. Pea naʻa ku tala atu pē kimuʻa kuo pau ke hoko atu ia ki Tonga. Ko e ʻuhinga ko ena kuo tali he tuʻi. Ko e ʻaho ni mau ʻosi pōpula mautolu. Kapau ʻikai ke haʻo kiʻi paasi, vaccine, ʻikai te ke toe ngofua koe ki he feituʻu lahi taha ʻo Nuʻusila ni. Mau nofo ko eni, mau tangutu mau loto fale, fakangatangata pē feituʻu naʻe ʻikai ke ʻalu hoku mali ki he, ʻalu ʻo kosi hono ʻulu. Siʻi ʻalu atu pē ʻo tuʻu ʻi tuʻa ʻo paku ai. ʻIkai ke tali ia ke hū ange ko e ʻuhinga te ke hū. Siʻi tafoki ai pē, sio mai ki he fefine ko ē ʻoku ne fai kosi, ʻoku na maheni lelei, mau toe pē ke na fetāngihi, na feʻofaʻaki, ka kuo vaetuʻua e vaccine. Kuo ʻosi ke fakailifia e māmani. Ē? Kātaki pē, ʻoku ou tui pē, kakai ko eni ʻoku huhu mo tau ʻai ʻuhinga kehekehe, kau ai hoku tehina faifekau ko ē ko Pita. ʻOku ou kole pē Pita tātāina mou fanongo pē ki he meʻa ʻoku luelue ki ai e māmani. Pea ʻoku ou tala atu ʻoku mui mai meʻa kehe, meʻa ia ʻoku fakamalangaʻi ko ē ʻe Stephen ʻAipolo mo e kau tama ko ia. ʻOku ʻikai tokanga tautolu ki he huhu, tau tokanga ki he meʻa ʻoku mui mai. ʻAseni taʻe tēvolo ʻoku muimui mai. Pea ʻoku fakautuutu. Ko e taha. Pea naʻa ku talaange kia Peuli. ʻA nau hia nau talaange ke mau laka. Pea ka puke fakahū, ko ʻene toki kakato e ngaahi fakalotu. Pea ʻoku ou tui ʻoku fanongo mai ʻa Peuli mo Stephen. Mou laka, Oscar, ē, Kami. Mou laka pea ka puke mo tō fakahū ko ʻene. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ko e toi he kau sōtia ʻeiki. Mou sio kia Paula. Ē? Laka, hū pilīsone. Pea mou sio he talanoa ka mahalo kuo kamata ke ngalo ia moutolu hoʻomou sio pē au. Sio matangi moutolu, sio moutolu naʻa houhau e tuʻi. Tuku ia. Sio moutolu naʻa houhau e ʻOtua. Pea ʻoku fanongo mai ʻEne ʻAfio, tuku ia. Tokanga tautolu kau Kalisitiane naʻa houhau e ʻOtua. ʻAi mai houhau ʻa e tuʻi mo e nōpele mo ai ko e hā. Ko e kalea fielahi eni ia. Ka tau ʻunu tautolu ki he ʻaho ko ia. Pea naʻa ku ʻi ai te u laka ke puke, ko e nau talanga Peuli. Ko e meʻa naʻe puke ʻa ʻAkilisi Pōhiva fakahū pilīsone. Koeʻuhi ko e politiki. Ha meʻa ʻoku ʻikai ke tau lava e kau lotu ʻo tuʻu, kapau tau tui ko e totonu eni. Pea te laka, pea ka puke kita fakahū. Pea fakahū. Ke aʻu e fekau. Pea tau aʻu ki he meʻa naʻe aʻu ki ai e kau naite ʻa Sīsū. Kapau ko e kau naite tautolu ʻa Sīsū ʻe aʻu. Fai ke aʻu, so ko au eni ia. Kui, ʻalu pē. Naʻa ku lea pē kimuʻa tatau pē pe ko e hā e meʻa, naʻa ku lotu ki he ʻOtua pea ko e ui pē ʻoku eni ke ui pē au. Neongo naʻe tohi mai niʻihi ia tala mai pehē, pea ʻoku ou sio ʻoku ʻikai ke u sio pehē, mate tau mai ko ia, ko e kui e fuʻu tama faʻa lea ki he tuʻi, faʻa lea ki he puleʻanga, faʻa lea ki he kau taki, faʻa lea ki he kau taki lotu. Ka tuku pē te tau sio pē ki he laʻe folofola ki ai. Sai. Pea hoko mai ko e kiʻi ongoongo ʻe taha ki Nuʻusila ni ʻa naʻa ku kamata ʻanenai, mou lolotonga ia. Kuo tātāpuni leva e kau taʻehuhu he ngaahi feituʻu. Ē? Feituʻu lahi. Siʻi haʻu ia he ngaahi ongoongo, toe pē foʻi feituʻu ʻe tolu, ko e Pausa pē ke lava ʻutu mo e toketā pē mo e hā. ʻIkai ke. Pea, ko ʻene luelue pē ʻamanaki ke tapu kotoa. Tapu kotoa ia pea mou sio mai Tonga, ʻoku ou kole atu e kakai Tonga he feituʻu kotoa pē, tautefito ki Tonga. Mou lotu ki he ʻOtua. Mou sio mai ki he fakailifia ko eni. Ko e kakai eni ko ē naʻa ku tala atu ko ē. ʻAi ko ē ʻoku nau ʻai ko ē huhu. Mou sio ange fakamālohi pehē e huhu. Teʻeki ai ke ʻi ai ha huhu pehē ia he tuʻu ʻa e māmani ko ē. Ke mate pē ko e faingatāmaki pē peseti ʻe 1 ka puke ʻa māmani he meʻa ko e peseti ʻe 99 e faingamālie. Ka tekeʻi pē pē huhu. Pea ʻoku ʻi ai mo e ngaahi talanoa ia. Ko ʻetau vaccine passport, pe ko e kiʻi paasi ko eni ʻoku tau ʻalu mo ia, ʻi ai ho account pangikē, ko e lue mai ia ko ē ʻa e One World Finance pe ko e hā. Sio ki he, ʻa e paʻanga. ʻOku ʻi loto ho kiʻi account ni, mou teuteu pē Tonga he ʻalu pē ki hena. ʻE puleʻi ai moutolu ia. Puleʻi hoʻomou paʻanga, puleʻi meʻa kātoa kātoa. Meʻa kātoa ko eni naʻa mau ʻosi lelea pē kimuʻa ʻe hoko pē. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke loto tātāʻina ʻa e faʻahi ko eni ʻe taha ʻo kiʻi fanongo mai muʻa. Ka mautolu mou sio ki he meʻa ʻoku hoko he fonua. Ko e fonua ni toe pē ke kai he kakai palēmia te u tala atu kia moutolu Tonga. Mo e kakai Tonga ko ē ʻi māmani. Vale pē ʻoku ʻomai vitiō, toe pē ke uʻu he mauli ia e palēmia. Fua ʻene kiʻi pēpē e finemāuli ko eni. Tā ʻene haka mo mou ʻilo e fekai fakamauli. Na mata ki he mata mo e palēmia. Tuʻu takai kau polisi. Fakaene pē ka tange fefine, ko e hā ʻeku meʻa, ko e hā ʻeku hala ʻoku fai, ʻoua ʻe ala mai ha polisi ʻe taha kiate au. Laka fakahāhā e fonua ni, naʻe te ko e siate fulaka e Tokonaki. Laka ʻo kaila ki he ngaahi molo, kuo ʻosi fakaʻofa e vava, ē, ka ko e meʻa mālie, ē. Ko e taimi lahi ʻoku hoko e palopalema pehē ni pea mau talanoa mautolu ia ke mau sio pē ki he lelei, ko e hā e meʻa te mau fai. Pea ʻoku tuʻu hake e kakai nau talanoa kimuʻa, ʻoku nau hanga ʻo fakaava mai ʻa e website ke hū ki ai e kakai, fanongo mai kakai huhu. Tau hū ki ai, ʻoku ʻi ai e maʻu pē ʻa e kiliniki ʻa e kau taʻehuhu. ʻA ia ko e kakai taʻehuhu pē ia, ʻoku nau fakalele ngaahi pisinisi, ʻoku ʻi ai e fale koloa, ʻoku ʻi ai e hā, ʻoku ʻi ai e hā, ʻa e kakai, ʻa ia ʻoku ʻikai ke huhu. Sio, kamata leva ke māvaeua ko ē māmani. Ē, ʻalu leva e kau huhu ki hē, ʻalu e kau taʻehuhu ki hē. ʻOku tulimui mai ai, ko Fesipi, ko Fekosi. ʻOku haʻu mo e ʻū meʻa lahi ia he ʻaho ni ʻo tui e tokolahi ia ko e 666 ni ʻoku hū mai pē ko eni. Nau kei ʻaki pē ʻaki kimuʻa, ma ko e totolo eni ʻoku tala atu. Mou fekumi ki ai. Te u toe fakamanatu atu pē ki he kau huhu. Tokolahi kau tama poto, nau tohi mai kiate au, meʻa toko ʻi Tonga au ia, meʻa pē ko au ia ko e share atu pē, share atu pē. Takitaha fai ʻene fili, ko e tangata kotoa pē, ʻe ʻi ai hono ʻatamai lelei, pea tui pē tangata ia ko ia pē ʻoku tonu, poto ē, poto ē, hā ē, kau ē ki hē. Ka mou luelue pē, mou sio he fakapōpula ʻetau fānau he taimi ni. ʻOsi haʻu e ngaahi ongoongo ke fakaʻofa ko hono fufū e fānau ʻave ʻo huhu mo e totongi paʻanga mo e hā, mo e hā, mo e hā. ʻIkai ngata ai ka ko e puke. Mou sio pē tau, ka ʻoku ou fakaʻamu pē au ia ke fai mo aʻu, manatuʻi ʻeku lea kimuʻa naʻa ku tala atu. ʻOku ou fakaʻamu ke hoko mai ke fai mo mahino. Ka tau sio ange, he ko e ngaahi ʻoku kiʻi foʻi e leʻo ia, ko eni ʻoku te malanga pē ʻo kui, ʻoku te kei malanga pē, ē? Fakamanatu atu ko e ui ko ē he Siamane mo e kau toketā, ʻoku ʻikai ko e pandemic eni ia, ko ia ko e plandemic. Ko e foʻi meʻa naʻe ʻosi palani ia. Mou sio ki ai. He kuo ʻosi laka Siamane mo fē fonua ʻe taha kilu. Ē, 2 miliona. Kakai ʻenau kaka, ʻenau laka, ʻenau lava, ē? Pea mou ʻosi ʻilo pē ko ʻAositelēlia kau tama ko ē naʻa tau faʻa kauhala kehekehe ko ē he huhu. ʻOku fanongo he ongoongo kuo ʻosi puke, pe kuo ʻosi toʻo e palēmia ʻo fē, Melipoane. Fanongo atu he ongoongo ʻe taha, fakatotoloʻi mo e palēmia Niu Sauele. ʻAlu kātoa e ʻū meʻa ka ko e toa ko eni ko mālie he manatu ake, ʻo huka kātoa ki Siaina. Tā ko ē ʻoku ʻi ai ʻenau fetuʻutaki, ka ʻulu kotoa pē e ngaahi fonua ia. ʻOku nau luelue hake nautolu ke ʻulu taha pē ki Siaina. Nau ʻatu e polokalama taha fuoloa, e tama ko ē ʻene fakatotolo holo ki he meʻa ko eni ʻoku fai kau Siaina he Pasifiki. Fakatau kātoa Pasifiki. Kelianga koula ko ē ʻi Solomone, ʻo Papua, mo fē, mo fē, mo fē. Ē, ʻo ʻilo ia ʻoku nau tila, nau manatuʻi e feongoongo kimuʻa. ʻA e manuao Siaina ko ē naʻe ʻohovale pē ʻoku huhu atu ki ʻAositelēlia. Ko manatuʻi e ongoongo ia. Mou sio ki ai. Huhu atu pē ia, ʻoku ʻikai ha meʻa pehē ia he ko māmani. Ko e fahu ia ko ē ʻa Siaina ʻi māmani. Ko Tonga, fanongo lelei Tonga, ka mou sio ke lelei, ʻatamai lelei, te mou puke he ʻita kau Siaina ka ko e luelue pē nai ia ʻo pule ʻe Siaina Tonga. Ē? ʻO kapau ʻikai ke tau tafoki ki he ʻOtua mo ʻene pule, ke hangē ko e lotu, ē, ke hoko mai hoʻo pule. Sio ki ai. Meʻa foki ʻoku tau tuʻu ange tautolu ke pule ʻa māmani, ke te pule ʻa Sihova ia ke tonu, ke moʻoni ʻOtua mo Tonga. Pea ko ena kuo langa e fuʻu ʻamipasitoa Siaina ʻi Tonga, ko ena kuo nau sponsor meʻa kotoa. Ē, mana te huhu mai kai kāmeli. Te mou fale moutolu ia ʻoku pule ʻe Siaina ia Tonga. Pea heʻikai ke u kata he au ko ia ka te u fakaʻofa ia he fonua. Sio ki he taimi ko ē, mau ʻalu atu, fie ʻalu atu ki Tonga. Mau nofo nasinasi ha kiʻi taimi, ʻoku pehē Tonga ko ē, ka mau ō atu ki Tonga. Ko au he taimi ni, kuo ʻosi nenefu e toe fie ʻalu atu ki Tonga. He kuo mou ʻosi ʻilo moutolu te mau fou atu mate meʻa kehekehe. Kau taʻehuhu ko eni ʻikai ke toe tali ia ke mau ō atu. Mou sio ki he failifia ko ē ko hono vaetuʻua kitautolu ʻe he tēvolo ko eni ʻoku lue mai he amoamo mo e fakaifoifo mo e fakalolelole mo e tufa silini mo e, mou sio ki ai. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakamoʻui au ke ʻalu ʻo hoko e meʻa ko eni, ke u toe lea atu ange ʻa ko ia ka hā leva hoʻomou tali mai. Ē, ka tuku hoʻomou lauʻi mautolu tala fie poto, fie toketā, fie lotu, ē. Naʻa fakamolemole pē te u ʻatu mo e kiʻi talanoa ko eni, ʻoku ou manatuʻi hake. Ko e tama faiongoongo ko ē ʻi Tonga. Tape mo Tāpinga. ʻEku fanongo ko ia heʻene fai e foʻi lea ko eni naʻa ku lea atu kimuʻa. Ē, fakameʻapangoʻia he kiʻi kau lotu. Tau talanoa mahino, ko e ʻuhinga ko eni kia Steven ʻAipolo mo Peuli mo meʻa, pea mou fakatokangaʻi. Pea u pehē atu, ko e hā e faʻahinga lea ko ia? Fakameʻapangoʻia he kiʻi kau lotu ko eni vai. Sī. Tuku ā fakapoʻuli ko ē takitaha ʻene lotu. Pea u ʻohovale pē ko e fai ko eni fī Fale Alea, ko e tama faiongoongo fakatāpinga, ko e lau ko e toe sio fakatāpinga. Fanongo holo ʻū ongoongo pea u kei lava he taimi ko ē fakasio, pea u ʻeke ki Tonga, ʻoku puli ki fē tāpinga. ʻE ʻilo pē ko hai te ne tali mai eni mo ke ʻilo ʻe au. Ko e meʻa pē naʻa ku toe maʻu hake he ongoongo. Kuo mate ʻa e kiʻi letiō ko ā ko ia. Sio naʻa nau ʻai ko ē mo Lavulavu mo hai ko ē masiʻi, tau mo e folau tapu mo ia. Ko e kiʻi tau te, ka ko e tau talanoa ki ai. ʻEkisiteni ē, pe ko e tui ʻio mate, ʻalu ange he pōpula, pea puli ʻa tāpinga. Meʻa pē naʻe talamai he tama ki ai, fuʻu sino toko ua. Ko e toko ua, ʻoku mei Tefisi ʻa tāpinga. Pea puli ʻa ko e ngele pe ko e puli puke. Ko e fakameʻa ke tali mai ha taha, pea u fakamau ka lava tāpinga ʻo talamai e meʻa moʻoni, ʻoku ʻikai ke u fie fanongo talanoa mai ha taha, ʻoku taʻepau, ange mai sange tana, ē? ʻE vai fuʻu sino, kau ʻa tāpinga he polepole ko ē he huhu, AstraZeneca. Pea ko e lava, ko e meʻa ʻoku ou fakafehuʻi mai atu pē mo loto tauʻatāina. Kau mate kotoa pē ʻi Tonga ʻoku ou hanga ʻo feinga ke u fehuʻi ki he fāmili pe ko e ʻofa taha. Naʻe huhu. Ka te hā, toe ʻuhinga ia, ko e ʻuhinga pē ko ʻeku ʻofa, mo ʻai ke fakapapauʻi he ʻoku haʻu e mate, mo e ʻoku lahi ange mate he huhu, he mate ko ē he kolona ko ē tala atu kia moutolu. Naʻa ku ʻosi tala atu e meʻa ko ia. Naʻa ku ʻosi tala atu ko e kiʻi kau mate ʻi Nuʻusila ni toko 28 pē. Ko ʻeku lea pē ko e meʻa ko ia, hiki e mate, hiki hake ʻo 30, ʻalu hake ʻo 40 mo ha taimi ni. ʻA ia ko ʻenau toki fakatokangaʻi ʻoku loi ʻenau foʻi meʻa fokotuʻu. He ʻoku nau pusi pea fakamālohi toe pē ke tāmateʻi e kakai ke nau huhu mo fakatau. Ka ʻosi kau ko e kiʻi taha ia ʻe mate. Mou ʻofa mai ko e meʻa ko e pandemic pe ko e mahaki fakauha ʻoku fola e mate ʻoku fiu hono tufi ʻo laku ki he loli ʻo laku ki he luo. Toki pandemic fakaoli taha eni he māmani. ʻA ia ʻene fakaoli. Kae fakailifia ange hono tekeʻi ʻona e huhu. Puleʻi he huhu e meʻa kotoa. ʻAlu ʻo lotu huhu. Ka ʻikai te ke huhu, ʻikai te ke lotu. Mou sio fakailifia. Ka ʻikai te ke inu huhu, ʻikai te ke inu kava. Ka ʻikai te ke huhu, tapu hangē ko e fakatapu. Ka ʻikai te ke huhu, ʻikai te ke huhu he toileti papiliki. ʻOku ngali fakakata ange ka mou sio ange fuʻu fatu tamake hoko. Te ke lele ki fē, tuʻa fale. Fakailifia ʻaupito e haʻu e fuʻu peau ko eni Tonga pea mou ʻofa mai. Meʻa naʻa ku lotu ai pea u fokotuʻu atu ke tau lotu ke ʻomai ha palēmia. Fakaʻosi pē ʻene faingamālie ki Tonga. ʻOsi mahino e siasi, ʻosi mahino mo e fonua ko e tuʻi, toe ʻene puleʻanga. Ke tau fili pē ʻo hala heni, tau sio ki ai. Ko ʻene kakato ko ē kovi, mou sio leva moutolu. Tuʻuaki mai ha ia ʻoku tonu mo tonu ko e ʻikai, tamai ʻoku sai palēmia ʻikai. ʻIkai. Tuʻu ia ko ē ʻaku. Pea u pehē pē hangē pē ko hono viki homau kiʻi palēmia ko heni. ʻAve ki he langi lau. Taimi ni, kamata ke holo hifo. Holo hifo. Holo hifo. Kuo namu kumā e meʻa, kuo kamata ke ʻilo. Kuo lea mo e kau taki ʻo Nuʻusila ni. ʻOku pehē ʻe tēvolo ʻoku haʻu ia he foʻi ʻāpele ke ke uʻu ivi. ʻOku mahino, te tau toe mahino ka ʻetau folofola ʻa fē. Sai. Ko e talanoa eni ʻe taha. Kuo mau hangē ha meʻalele. Hangē ko e fakatapu, hangē ko e fakalea totonu pē. ʻOsi tali e lao pea ʻosi kamata e traffic light ko ē ʻi Nuʻusila ni. So, kuo hangē ha meʻalele tangata. Lanu mata lele, lanu kulokula tuʻu. Ko ʻoku pē ka feituʻu kuo ulo e ʻū maama ko eni. So kuo tau hangē tautolu ha meʻalele hono puleʻi he taimi ni. Fakailifia. Mou ʻosi ʻilo kakai mo tokoni au ki muli, kuo mau hangē ha meʻalele he ʻaho ni. Ē, ko e system ia ko ē ʻoku moʻoni e fakatonga ai ko ē ʻa Tuʻi Uata, ko e fuʻu sisitamu ia ko eni ʻa Sasinitā ko ē he taimi ni. Ē, ʻosi tali ia. Ē, pea ko e lue mai e tēvolo ki he kiʻi fonua ko eni ko Nuʻusila. Ka ʻikai ke toe ala mai ʻa Sīsū. Ko ʻene ʻosi. Pea kapau ko e ʻuhinga pē ia ko e tala e folofola, ko ʻene ʻosi ia. ʻIkai toe lava ha meʻa ia fai ki ai. Ē? Kae kehe. Ko e kiʻi talanoa pē ia, mo e kiʻi ongoongo, ʻoku ou tuku atu. Kuo u ʻosi maʻu mo e ongoongo pē he uike fē naʻe ngalo ke ʻoatu. ʻOsi mei 30,000 e pisinisi ʻoku tāpuni he fonua ni. Mou sio ki ai. 20,000 tupu, ngaahi pisinisi. Mou sio leva ko e fē leva puleʻanga lelei. Ko ʻenau taumuʻa pē nautolu ke tāmateʻi mo fakaʻauha. Kae moʻui pē fuʻu kau pita ē mo e fuʻu kau laione mo e kau tuʻumālie. Nuʻusila, Tonga. Mou fakafuofua ko e talanoa pisinisi eni. Kapau ko ʻetau talanoa, tau pehē ko e fuʻu fale faiva. Ē, ʻo hangē ko ena ko ʻUliti ʻi Tonga, pe ko e fuʻu fale koloa hai. Mate fale koloa pehē meimei 30,000. Tāpuni pē ko eni ko e lockdown ʻo sisina ai pē mo ngaoʻosi. ʻIkai ke toe haʻanau ivi. ʻIkai toe lava lele ke totongi e ʻuleni, ke toe lava pisinisi ia ke totongi ā. ʻOku nau taumuʻa ko ē nau tā ki muʻa, ʻoku nau haʻu ke pule e faama, pule e kemikale ʻoku ngāueʻaki. Ko e kemikale ko ē nau teitei nautolu ke haʻu ai ʻenau meʻa nautolu. ʻIkai ke toe ʻatā ia ke filifili pē kita ʻete kemikale. No. Kemikale ko ē ʻoku tuʻutuʻuni mai ko ē ʻe he kaunisolo mo e puleʻanga, ko e kemikale fakasiʻisiʻi, tō pē hoʻo kiʻi vesitapolo, taʻofi mo e faama mo e hama. Mou sio mai ki Nuʻusila ni ko e laka fakahāhā e kau faama. ʻAi ke puleʻi mo e vai. Sai, ka kiʻi meʻa fakaʻosi pē te u ʻoatu e kiʻi ongoongo ki ai. Ta tuku ai ia ke ka ʻuhinga ka tuku ā ka ta hoko atu ki he folofola. Ko e meʻa fakalilifu eni ʻoku hoko. Mou fakafanongo mai. Kuo maʻu mai, ko e sio he ongoongo toto e fuʻu vaitafe ʻi ʻIsitā Tamaki. ʻI Nuʻusila ni. ʻOku kei fakatotolo atu he kau saienisi mo e kau polisi mo e kau poto ke ʻilo pe ko e hā. Mou fakatokangaʻi e toto e māhina ko e fuʻu meʻa ia naʻe tala mo talatala he folofola. Teʻeki ai ke ʻi ai ha meʻa pehē ke toto tuʻu hake pē taʻu ni. Ko e manatu ia naʻe toki toto pē ko eni kimuʻa taʻu ni. Toe toto māhina he ngaahi uike kuo hili. Mou fakakaukau ki ai. Pea ʻoku ou toe sio hifo he lipooti mei he feituʻu ia ʻe taha ʻi Nuʻusila ni, ʻikai ke maʻu hingoa faka-Māori. ʻO tala mai ko e meʻa tatau pē ʻoku ʻasi he vai ai. Toto. ʻŪ meʻa naʻe hoko ka felo pea mo. Mou ʻosi ʻilo pē kau nofo ʻAmelika, ē? ʻA e tō ko ē ʻa e ngaahi fakamalaʻia he fonua, ē? ʻI ʻAmelika. Talu ko ē ko hono tō ʻa Trump. Mou ʻosi ʻilo pē kiʻi palēmia, kiʻi palesiteni tēvolo eni he taimi ni meia Paiteni. Sio atu mataʻi tēvolo pē. Pea ʻikai ke toe hela fakamatala atu e ʻū meʻa fakaikiiki. Mou kiʻi fekumi, ʻoku ou kole maʻu ai pē mo e fakaʻapaʻapa lahi. ʻOua te mou nofo nonga he ongoongo ʻoku mou maʻu he ko e ongoongo ko ē ʻoku ʻosi fakapūlouʻi. Ongoongo ko ē ʻoku fakapalataha pē. Takimuʻa ai ki fonua ko eni ko Nuʻusila ni. ʻAi mai ko e kiʻi peseti ko e ongoongo moʻoni ʻoku ʻasi mai mahalo peseti ʻe 2. Toenga ia ongoongo faʻu pē he puleʻanga ko e loi pē ia ke ongo lelei pea tui e kakai heʻenau meʻa ʻoku fai. ʻOku mahuʻinga ko ʻete faki fanongo, fanongo pē he ke mahuʻinga ke tau toe tokanga, ē? He kuo aʻu ia ki he taimi, kuo kite mai takitaha kumi ʻa ʻene moʻui. Fakaʻofa, ko e faʻa lele mai kakai ʻo ʻomai kiʻi meʻa ki ʻapi ni, ʻomai pē ʻo tuʻu ʻi hala. Mou sio ange ki he fakaʻofa. ʻOmai pē ʻo tuku mai pē ʻi hala. Mou sio ange ki he fakaʻofa tau māmani, Tonga ʻe aʻu ki ai. Neongo hoʻomou kaungāʻapi feʻofoʻofani ko ena. Ko e tuofefine naʻe lea mai Tonga mamahi mai kiate au, mou toe ange. Neongo ko mau kiʻi ʻapi, ʻoku ʻi ai e ʻū kaungāʻapi. Anga maheni Tonga. ʻE ʻosi he taimi ʻe ke te lako kolosi noa ia ki he kaungāʻapi. Ē? Pea mou sio hifo ki he hono ngaahi moutolu. ʻIkai ke ʻi ai ha pandemic, ʻikai ke ʻi ai ha kolona, ka mou fetakai pē tui masi, ʻoku ʻi lama fēfē ʻa tamai. Kei fetakai pē tauhi e vā mo e. ʻOfa mai ʻo pe ko e hā fau ia. Ē? Kapau naʻe pehē mai kuo mate ha toko, tau pehē, 200 miliona ʻi māmani pe ko e 100 miliona he pandemic. Ko e meʻa ko e pandemic he kolona. Pea tau fute pehē ni leva. ʻO hangē ko e 18 mo e ngaahi maka. Ka mou sio ki he ʻū loi ko ē ʻoku haʻu he ʻaho ni. Ko ena tala mai, mou sio ko e manatuʻi hangē mo e, mou kātaki pē, ke tau kamata. Ko e tala mai ko e ʻuluaki huhu. Ē? Double jab. Ko eni ʻoku toe tala mai mo e meʻa ia ko eni ko e booster. Sio ange. ʻOhovale eni mei he fakamatala atu homau ʻapi, mo e ngaahi meʻa pea fāmili, honau ngaahi kupu ʻi tuʻa tala atu, ko hoʻomou huhu pē ena ki he. ʻOsi kamata meʻa ko e ʻosi fakamālohiʻi e meʻa ko ia. Kuo pau ke ke huhu, ʻosi ko e huhu ʻa ia, naʻe pehē foki e tokolahi ia ko e ʻosi. ʻIkai, toe foʻi huhu ia ʻe fitu mahalo. ʻE valu, sio ange. Pea ko e huhu ia ko ia te ke huhu, pea fakamālohiʻi pē, ko e ʻosi pē māhina ʻe ono, ʻoatu hoʻo kiʻi laʻi paasi, mo hā, mo hā, ke ke lava heka vakapuna, lava hā, lava hā, lava hā. Ko e ʻosi pē māhina ʻe ono, kuo expire ia, ē? Kuo ke toe huhu foʻou. Mou fakakaukau ā, te huhu tuʻo hoho valu. Fakakaukau ki ai. Ko e huhu fua ki fē. Teʻeki ai ke ʻi ai ha huhu pē ʻi māmani. ʻIkai ke faʻa mate ia, ko e ʻosi fakamoʻoni atu ki he fāmili, ki he foha heni, maʻu ia he kolona mo hono kiʻi ʻofefine. ʻOsi sai nautolu. ʻA ia ʻoku ou tala atu, ʻinivai kita pē ta sai kolona ka, ko e hā koā ʻoku tau vivili ai ke tau huhu pehē. Fakailifia ko tā, te ke pehē tuʻo valu. ʻA ia ko e ʻosi pē māhina ʻe ono. ʻOku hangē ko ha fakafoʻou ualeni meʻalele. Sio ʻoku tau maliu tautolu lele meʻalele tangata ai. ʻA ia e ualeni WOF, ualeni ʻo fitness, ha? Māhina ʻe ono, ʻosi toe totongi. Ka toe tā foʻou, toe huhu foʻou. Kau meʻa, mou fakauta ange kapau ʻe toe foʻi valu ko ē mo e foʻi ua ko ē naʻe ʻosi ʻi ai. Ko e huhu toko hongofulu ia. ʻOku mou ʻi fē au. Ko e fakaʻamu ke mou moʻui atu pē au ki he foʻi huhu tuʻo hongofulu ko eni. Kapau mou fanongo he meʻa, naʻe ʻohovale. ʻa e tehina ia hoku mali heʻene tā atu ia ko e Haʻamoa. ʻOku ʻikai ke ne ʻilo pē ia ko e ngata pē eni he hū 22. Tonga, ʻoku ou fanongo atu ko hono fanongonongo he letiō he ʻaho fē, ʻa e siʻi huhu ko ena ko e fānau iiki, ē, mei he taʻu 12 ki he taʻu 17 ʻi Tonga. Huhu he ngaahi ʻapiako. Mou ʻofa mai ʻo taʻofi hoʻomou fānau. Taʻofi pea mou kē, fakafekiki. Pea ʻoku mou tau, pea mou tau moutolu. ʻI he ʻaho ni, naʻa ku lea, tuʻu ʻo tau Kalisitiane, ʻoua te ke nofo noa. Taimi eni e tau. ʻOku tau ʻa māmani ʻo ke tau ʻilo ʻe tautolu. Fakakaukau tautolu ke tau, ke tau meʻafana hangē ko e tau lahi ʻuluaki mo e ua. ʻIkai. Lolotonga tau tāmate ʻa māmani ia. Ko e tau ia ʻoku fakapoto. ʻIkai ke ke ʻilo ia ʻe koe. Tokolahi taha ke nau ʻilo, siʻi nonoa pē. Hangē te ke fakatātā atu pē, siʻi mātuʻa ko ē ʻi motu. Ko e pehē atu pē ko e neesi, tau atu e fua ka toketā, hū ke nima hū. Tau atu e māhina ko ē, hū ke nima hū. Mani ē. Lolotonga siʻene moʻui lelei ʻo mānava he lelei ʻo motu, he taʻu eni ʻe fiha, kai ika, kai ka kemikale. ʻOiauē, ʻofa mai ā Tonga mou siʻi ʻā. ʻOku ʻikai ke toe lau ha meʻa. Sio ko e meʻa pē eni ʻoku ʻomai fānau, ʻo fanongo he ngaahi niusi, ʻe ko e ngaahi kui hoku mata, pea ko e kui ko ia ia, ko e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua ko hano misiteli ʻona ia, ē? Ka ʻoku ou pehē kuo mahalo kuo feʻunga ʻetau ongoongo ko ia. Ka tau hoko ʻaki e folofola pea ʻoku ou kole heni kia Losa ke ne teuteu ke ne lau mai e veesi ʻuluaki. Fakamanatu atu ʻetau kaveinga.